Día 6. Sexta meditación. El sexto paso de la divina voluntad en la reina del cielo. Después del triunfo de la prueba, la posesión. El alma a la Virgen. Mamá reina, veo que me esperas ansiosa. Te ruego que me estreches a tu corazón para hacerme sentir la vida del fiat divino que tú posees. Oh, cómo calienta su calor, cómo es penetrante su luz. Oh, mamá santa, tú que tanto me amas, sumerge mi pequeña alma en el sol de la divina voluntad, para que también yo pueda decir, mi voluntad se acabó, no tendrá más vida. Mi vida será la santísima voluntad divina. Lección de la Reina del Cielo. Hija querida, confía en tu mamá y pon atención a sus lecciones. Ellas te enseñarán a aborrecer tu voluntad y te harán respirar el fiat divino que arde en deseos de formar su vida en ti. Todos piensan que yo no fui sometida a ninguna prueba y que Dios, sin duda, obró en mí el gran portento de hacer inmaculada mi concepción, es decir, sin pecado original. Pero, oh, cómo se engaña el mundo. Dios pidió de mí una prueba que no ha pedido a ninguno, y esto lo hizo con suma justicia y sabiduría. Debiendo encarnarse en mí el Verbo Eterno, no hubiera sido ciertamente decoroso que Él encontrara en mí el pecado original, ni tampoco que descubriera en el alma mía una voluntad humana operante. Oh, en verdad, hubiera sido muy indecoroso para Dios dominar en una criatura en la cual hubiera reinado en algo voluntad humana. Por eso, Él quiso de mí como prueba y durante la vida entera el sacrificio de mi voluntad para formar en mi alma el reino de su divino querer, asegurando este dominio en mí. Dios estaba en posibilidad de darme todo y puedo decir que nada me hubiera podido negar a mí. Después de que yo triunfé en la prueba a la que fui sometida, el fiat divino cumplió el sexto paso en mi alma, haciéndome tomar posesión de todas sus propiedades divinas, por cuanto a criatura es posible. Todo era mío, el cielo, la tierra y aún el mismo Dios, de quien poseía su voluntad. Yo sentía que la santidad, el amor, la belleza, la potencia, la sabiduría y la bondad divinas me pertenecían. Era la reina de todas las cosas y no me veía extraña en la casa de mi Padre Celestial. Sentía a lo vivo su paternidad y la suprema felicidad de ser su hija fiel. Puedo afirmar que crecí en las rodillas paternas de Dios y que no conocí ningún otro amor ni ninguna otra ciencia, sino solo la que me suministraba mi Creador. ¿Quién puede decir lo que hizo esta santa voluntad en mí? Me elevó tan alto, me embelleció en tal forma que los mismos ángeles permanecían mudos y no sabían por dónde empezar para alabarme. La divina voluntad, con su potencia, con su inmensidad y con su omnividencia, encerraba en mi alma a todas las criaturas, y yo reservaba para cada una de ellas un lugar en mi corazón materno. Desde que fui concebida, yo te llevé en mi corazón y te amé infinitamente. Te amé tanto que te hice de madre ante Dios. Mis oraciones, mis suspiros eran para ti, y en el delirio de mi maternidad exclamaba, oh, cómo quisiera que mi hija fuera poseedora de todo, como lo soy yo. Por eso, escucha a tu mamá,
no quieras conocer más tu voluntad. Si esto haces, todo será en común entre tú y yo. Tendrás una fuerza divina en tu poder y todas las cosas se convertirán en santidad, en belleza y en amor divinos. Y yo, en la hoguera de mi amor, así como me canta el Altísimo, toda bella, toda santa, toda pura eres tú, oh María. Exclamaré a mi vez, toda bella, pura y santa es mi hija, porque posee la divina voluntad. El alma, reina del cielo, también yo exclamo, toda bella, pura y santa es mi mamá celestial. Ah, te pido, ya que tienes un lugar para mí en tu corazón materno, que me encierres en él, y así estaré segura de no hacer nunca más mi voluntad, sino solamente y siempre la voluntad de Dios. Así, tanto la mamá como la hija serán felices juntas. Práctica. Para honrarme, recitarás por 3 veces 3 Gloria Patri, en agradecimiento a la Santísima Trinidad, repitiendo en cada gloria, toda bella, pura y santa es mi mamá celestial. Jaculatoria, reina del cielo, hazme poseer por la divina voluntad.